Na your mama feed you. Yes. Since when you get belle till you born. Where him dey? No be him dey feed you? No be him o. Na my mama feed me. But una no dey together when you get belle. When you get belle, he no dey with you. He no dey with me na. He run comot for house. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Edwin Neyo, and today has been a good day that the Lord has made, and we are rejoicing and we are trying our best to help people solve their problems. I want to specially thank you guys for watching my videos, sharing my videos, you know, doing everything possible to see that my clients get the solution they want. I appreciate you guys, and I pray that God will bless you, bless everything that your hand touches in Jesus' name. Amen. From wherever you are watching this video from, I want you guys to know that problem no dey finish. So no allow your problems come dey weigh you down. I know sometimes e dey very hard, I know, but know say God dey, and God go help you. So you always dey believe in God, trust in God. Today I have this man here that came to complain something. What he told me is that say his baby mama, the woman that gave birth for him, does not want him to see his own child. The thing is surprising, sha, but let me allow him to speak. So, sir, please tell my audience that thing wey you say be the problem. Senior bros, good day. I get small problem wey I wan tell you, like, seriously. Oh, talk, talk. And this a set of girl, one girl like that. So me and she, we be dey date normally. So at then now she don come get belle. So I dey try let her know say I wan just see my pikin, like. Okay, she don born? Yes, she don born. I wan just see the pikin. So now she just dey give me excuse. She no make you see your pikin? Yes, yes, just like that o. She no wan make I just carry eye even know where she dey even stay sef. And I even try to call her, she say she don pack go another area. So I dey even dey try to find out where she dey like this. So I don even go check the place now. They no wan like, and they no wan like, she no wan like to. Like they dey hide her from you? Yes, she no wan like. But bros, you no do her anything. Because why person born for you go dey hide your own pikin from you? I no even really know say whether I do her something. I no even do her anything sef o, because I believe say her mother don tell her one or two things. Okay, na her parents dey poison her. Yes, don poison her, so she no wan even, like, she no wan even hear wetin I wan even tell her sef. But why for your own pikin o, your biological pikin, Yeah, yes, she no wan allow you see your pikin? I just tire for the matter. I don try my positive best to make sure say ma see the pikin sef. And I no fit even understand. You dey call her, she dey tell you say she no. She no wan even tell me the particular area wey she dey like this. She no wan even tell me. She no wan even let me know sef. That means when she even born, you no even know the day she born o. Yes o, I no even know. Na secret secret, dey hide hide everything. She don know. I no even just understand wetin I do this girl sef. I just tire. So I wan just see this pikin. Okay, so na why you come meet us. Yes. More help you. Yes. Wow, guys, I've heard him. He said his own child, his baby mama is refusing him to see his own child, his biological child. It's not fair now. I mean, I probably say the man never really too get money. No be so. But anyway, let me not judge the other party. You give me her number, eh? I'll find way call her. So more know her reasons why she no allow you see your own pikin. Because the thing still dey somehow for ear. I dey tell you. Because how she no go allow you? Well, anyways, we don't know the reason why people do some things. So guys, keep watching, okay? Stay tuned and don't forget to like this video, share this video, like, share this video, comment your opinion on this video, share it so that other people can see this kind of videos and learn from it. These are things that are happening every day in different places. So please, let's help each other. Thank you. So guys, I called this woman. This is baby mama that he was talking about. As he gave me her number, I called her. Come find way to get across to her to know why, to see reasons, to give her reasons. Make she take come see me. After trying to convince her, she come finally agree. Say where I dey, I give her his location. Like this exact place. I make sure you come on, we just do am for here. We know why she dey do wetin she dey do. So she said okay, that she will be coming. So in less than no time, I believe say she go come, she go reach here. So we just dey wait for her. In less than no time, I believe say she go. Na she be that. Yes. That girl dey call her. Yes, na she be this. Na she. We wait for her. Good evening, sir. Good evening, ma. Sir, na because this man call me. You say wetin? Na because this man call me. No vex. Good afternoon. Sorry, good evening rather. Na me call you. Thank God say you know say na me call you. And na because of this man make me call you. This man. Na because of this man make me call you. This nonsense man. How? This man wey no get sense, wey no know where him pikin dey sef. I no dey understand. Na nonsense man him be. I no dey understand you now. Madam, abeg, come close, come close. You say wetin? Na nonsense man be this. I no dey understand you. How you dey be? Where my pikin dey? Wait. Which your pikin? Oga. My pikin, where my pikin dey? You get pikin? I wan see my pikin. Where my pikin dey? You no get pikin. Oga, see the way you dey talk like say you be Don Jazzy. Where my pikin dey? Where my pikin? Oga, come, you dey laugh. You dey go laugh. Because this na joking matter, please. Madam, this man come complain something to me o. Say you born for am. Say you deprive am of seeing his pikin. Why you go born for person finish, after the man don take care of you finish, you come carry all the pikin disappear? Who dey do that kind thing? And you just reach here, you dey call am useless man, stupid man. Why? Why you dey call am stupid? He know na, he know. He know. You no know. I don't know any. You know whether na money I go. You know whether na money I go find sef. You no know. To just come take care of the pikin. You say wetin? Abeg, come again. You say wetin? Na my mama feed me till I born this pikin. When dem wan share something, na now he wan come carry him pikin say he get pikin so that this, that. Wait, I no understand. Wait, wait, I no understand. Wait, na your mama feed you? Yes. Since when you get belle till you born? Where he mean? Dem no be him dey feed you? No be him o. I wan just see my pikin. Na my mama feed me. But una no dey together when you get belle. When you get belle, he no dey with you. He no dey with me na. He run comot for house. He run. I no run. I go find money. I no. Wait o. Which money you go find? Wait, he deny the pregnancy. He deny am. Jesus Christ. Ah! Oga, Oga, me I know say something fishy is going on. You dey laugh. Why you no go laugh? Dey laugh na. I know say something fishy is going on. You dey laugh. Na so una dey do. No be you tell me say the girl wey get belle for you, born for you, dey deprive you of seeing your pikin. Now yeah, we dey hear different matter. Oga, when she get belle, you take care of her? No, that time I no get fund to take care of her, and I make her go find money. Okay, you no get funds. Yes. You tell her say you go find money, abi just disappear? No, I no tell her because if I tell her now, you know how woman matter now. The reaction go fit too much. So now make her just move. So you gba leave her? Yes. When she get belle, you leave her? Yes, sir. Now she don born. She say whether something they wan share wetin for your village. Now at least I don get small sense to collect my pikin back now. Wait, oh, so wait, if that time you no want the pikin, why you want the pikin now? Ah, based on money. Based on money. Money no dey to take care of her now. Ma go kill myself. So, oh, money no dey to take care of her. Yes. But she survive. But you give her belle, you knack her, you give her belle. Now, only she don go suffer, suffer. Her parents not even help her. She don born. You wan go claim the pikin. I need my pikin now. Your pikin no go reach hand. Where my pikin dey? Your pikin. Where I need that pikin. I need that pikin. See, you need Which one be you need your pikin, you need your pikin, you need your pikin? Did you pay the hospital bill of the baby? That time I never get money. Now where I wan Did you buy pampers? Did you buy baby things? No. No. You don't need to blame me. And you dey claim right. That time now, how you go expect me? I don give woman belle. So who you feel say take care of that pikin wey you dey claim now? God don save her now. Na God don take care of her now. Oya go, na God. Yes. Wow. Oya go meet God, make God give you pikin now. Na God dey, na God. Na God, na God don save her. You dey laugh. You need to settle this matter now. Ma see this pikin. Make you see your pikin. Yes, I just like, I wan just see. You no even get small remorse. Come, come, ma take. You no get small remorse, oga. You know why? You still dey sharp your mouth. You just dey beg, you dey sharp your mouth. No, the way she dey harass me now, I make her. Why she go harass you? You so if na some women, they go slap you, they go tear your face. How you go give woman belle finish, you run leave her? You say you no get money. I know now. Na only money dey take dey there for woman. I know now. You need to understand the situation now. You know say this time now, no be that kind level again. Eh, that kind level. So wait o. Your parents na look after you when you get belle. Yes, sir. Take care of you. Na dem pay hospital bill. Yes. So the pikin na dey with your parents. Yes. Na girl abi na boy pikin? Na boy. Na boy. So your boy, your child, your boy, your son dey your parents hand. Yes. So wetin your parents talk about the, like, they no ask you about the father when you been get belle? They ask me o. They say na that kind nonsense man I go give get belle. Oga, are you there? Dey claim right. Dey claim right. We need to sort it out now. We need to sort it out. Yes, now. Sort out. You go sort am out. Only you go sort am out by yourself. You dey laugh. Continue to laugh o. Because I dey see am say you dey mental. You dey smoke. Na only smoke fit dey make you dey laugh. You come meet me, carry me, dey stress me under sun. Say ma settle matter for you. You come laugh. How can you treat a woman like that? And you come claim pikin. Bro, you don't even have a child. Let me tell you. That pikin no be your pikin. Na my pikin o. Your pikin. Now you know yourself, your pikin. My pikin. No be your pikin. You no wan allow me to see my pikin again. So now you know say na your pikin. You don support her or how now? Support you. Oga, I no fit support evil. I no fit support evil. You need to know this. Wait, una been date, abi? Show me una dey date. Yes. How long una date? You reach 3 years now. Una date for 3 good years. Yes. Before you come finally give you belle. Yes. You come run leave the girl. I no run now. But why you be dey date her dey knack? You be dey do all sort of things. You no run o. No run. Now she get belle, you run. I no run now. That one no be. You no run. Wetin you go do? Find go find money. Yes, yes. But you no tell her say you go find money. If I tell her now, you know whether she go hold me down for there. Why she go? She go hold me down. This man, I feel like you are mad or something o. She go hold me down. Because you are not matured o. You know you dey talk, you are not talking maturedly. Sure be she go hold you down. She go hold me down. Sometimes you just have to be there for the woman, even if the money no dey. Maybe that way she dey labour, you dey. Maybe the time she dey do my belle o, you dey with her, you dey care for all those things. Na be love. No be just money, money, money. You even run go find, you say you go find money. Where the money wey you don go find come? I understand, I understand. Where the money wey you go find come? So you tell me say wait o. So now dem wan give am title for im village. Yeah. So na why im come to go claim pikin. Claim am. Come collect pikin now. You go that title dem no go give you. I understand. Just try talk. Ma try wetin? Yeah. Guys, you have seen everything, you have heard everything that's happened. In case you don't know, there's a camera there. I didn't even know that this camera, this is the matter that is going on. Guys, I need your advice for them. This one, I need even this man, he's a man with a little sense because he never even know what he dey do. Advise this one on what to do. And please don't forget to like this video, share this video, and comment your opinion on this video. Thank you.